Туругурун Сахам сирин олохтоохторо эмиэ бэрт тэттик санааларбын үллэстиэхпин баҕарабын. Бу канал сыанан туох аналлааҕый диэ? Билигин эргэ дьон барыта тугу билбитин нууччалыы эттэххэ лечи гыналлар эбитэ. Мин оннук киһи буолбатахпын. Мин бар дьоммор тиэрдиэхпин баҕарарым диэн или уонна эйэни. Киһи билиэхтээх. Саха буолан туран киһи билиэхтээҕин дьон-сэргэ үөрэннин, сырдыкка таластын диэн. Бу канал ис хоһооно оннук этэ. Онтон туран бу каналга комментарийга уруйбуттар этэ. Баара буолуо Сахаларга бассар итэҕэл мусульманство диэн. Мусульманиннар өлбөх ойохтоохтор туохтаахтар диэн. Уу иһэ-иһэ кэпсиирбин сөбүлүүбүн. Дьэ аны туран кыратык тохтуохпун баҕарабын. Дьэ доҕоттор, ити төрүкү сыыһа өйдөбүл. Дьэ эн бэйэҥ талбытыҥ. Ама мин аһаҕастык мин диэн улахан тыл эрээри аһаҕастык этэрбин сөбүлүүбүн. Быһа уонна аһаҕастык саҥарарбын сөбүлүүбүн. Сөбүлүөм да, оннук киһибин. Онон маҕан киирбэппин такыбаппын. Баары баарына оһуоҕунан. Халым халый быһата эттэххэ. Дьэ туран биһиги чэ талбытын ис дьиҥэ мусульманствоҕа көһөбүн диир буоллаххына дьыгылы бэйэн бэйэн тугун бэйэн талбытын ол эрэн ыарыылаах оҕус буолуо эбит дьэ. Баар-суох биир эр киһини эр киһи оҥорор тэрилгин аҥаарынан лаппыйан истэхтэринэ айката бэрт буолаарай. Уонна ол физическэй эрэ буолбакка эйигин өйгүн быһаллар. Өйгүн төһө баҕарар хайдыахтаах, төһө баҕарар билиэхтээх. Үөһээ айыылары кытта сибээстэһэр таһымҥын чык кырыйан иһэллэр. Бүттүн. Онон бүтэҕин. Дьэ, күҥҥэ иккитэ атахха ууна-ууна умса дьиэм буолар ээ. Дьоҥҥун уруулка эмээҕин кырдыра олор умса дьиэммин. Аттаах буолуо. Кэлэн эмээһэ дэбиэхтэрэ. Талбытын. Ол өлбөх ойохтон уҥхум баҕарар буоллаххына Мин туһаайан эппэппин эчи, эн диэбэппин, өйдөөн истин. Өйдө элбэх ойохтонуоххун баҕарар буоллахха, баһаалыста, ким даҕаны боппот ээ билигин. Хайаан даҕаны биир ойохтонон буоллар диэн ким да хааччахтаабат. Сокуон даҕаны, үөһээ айыылар даҕаны табыды. Дьон туран онтугайгын иитиэххин наада. Аҕыс ойохтоох буола аҕыс шубата ылаҕын. Иккилии оҕолоон 16 оҕону көрөөрү. Дьэ 16 айаҕа күн аайы иитиэххэ диэтэххэ да, аһатыахха иэтэххэ хас убаһа нааданый? Хас дьааһык арыы нааданый? Былыргылар оттон манна үһүйээн быһыытынан тоҕус ойохтоох баай киһи баар этэ. Тоҕус ойоҕор тохсуоннарыгар туһунан ураһа туттаран туос ураһалаах диэн кэпсээҥҥэ баар, ону билэҕит. Ну, хааччах суох. Онтон бу ыаллыы Казахстаны этэр буоллахха, мусульманиннар эти аламай күн соломунан диэбитинэн көрсөллөр. Бэйэбит аймахтарбыт тылбыт эрий-эрий майгыннаһар эрээри, кэпсэтэр тылларынан киһи тугу саҥарарын быһаараҕын. Интонациятынан гыр-гыр-гыр-быр-быр-быр да диэтэр киһи иһин өйдүүр. Аны кинилэргэ өс хаһана баар үчүгэй баҕайы. Туох диэн казах дьиэтиттэн 40 миэтэрэ тэйдэ даҕаны холостуой буолар диэн. Эттиэн ол Казахстаҥҥа табаарыстарым элбэхтэр. Мин син одун-додун Казахстаҥҥа тиийэрбин сөбүлүүбүн. Олус ыалдьытымсах, ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьалларын, киһини убаастыылларын, саха диэн уруйдуулларын киһи биһириир эрэ. Биһиги сахалар оннук көрсөрбүт, көрсөрүн көрсөбүт эрээри симик оҕуспут. Дьэ ол эрэн кинилэр дьэ хотойунан астаах, оҕус тайас. Ити дылы оркестрдаах көрсүөхтэрин сөп. Оннук дьон, гостеприимнай дьон. Ол эрэн ээ ол намаас ааҕабын бачча чаас буолла диэн умса диэн ыһыппаттар ээ. Оннук ыһыппаттар. Уонна кинилэр тутуһаллара диэн кыыстарын ойох биэрэр буоллахтарына халыымнаахтар, дьахталлара эмиэ кистэнэ танна сылдьаллар, мини-юбкалаах чыппаннаабыт сыантырга эрэ бааллар, холобура диэн эттэххэ. Өйдөөн иһин сирдээх оҕустук олороллор, бэйэ-бэйэлэрин убаастыыр киһилэрин кытта илии тутуспаттар, куустуһаллар. Биир өттүттэн, иккис өттүттэн, үһүс өттүттэн үстэ холобура. Инньэ гынаннар эйиэхэ тугу биэрэллэр? Эйигин убаастыыбын диэн көрдөрүү. Биир бастаан тиийэн быыстапкаҕа бараммар соһуйан, күнү быһа кустаһан эрэ хааллар. Утары көрсөммө оо халай халайсын диэммэр кустугу ис. Онтон билбэт киһилэрин кытта дорооболоһоллор ытыс иһинэн уонна түөстэрин икки ардыгар кыбытаннар маннык биирдэ ону куустуһан ылаллар. Билбэт киһилэрин, убаастаабат киһилэрин оннук көрдөрөллөр холобура. Дьэ наһаа ыраатымыахха. Биир Усуйаан Акылай диэн уникальнай дьоммут. Онтукайа эс тыга сылдьар. Биирдэ биирдэ кыратык болҕомто ууран истиэххэ, көрүөххэ диэтэххэ һуу курдук. Дьэ туох да буоллун эттэ тустуу да буоллун, хаанан ытыы да буоллун, уруһуй да буоллун, уһаныы да буоллун, оннооҕор балбааҕынан оҥоруу да буоллун, сахалар киэнэ буолла даҕаны хайаан да аан дойду барыта билэр. Оччоккай. Аны биир бэккэ билэр табаарыһым сахалар чулуубут бэрт диэн. Ол иһин бэйэ-бэйэбитин ордук санаабыт, ол иһин бэйэ-бэйэбитин сатаан хайаабаппыт. Туох баарабата чаан иһигэр абааһыга олороллор. Еврейдэргэ аҕыс абааһыны ыытан харабылынан, нууччаларга үһү ыыт, сахаларга биири да ыытыман, тоҕо эһиэхэ бэйэ-бэйэлэрин таннара тардан түһэрэллэр диэн. Ити баара этэллэр, оччо. Ону бары бэккэ билэбит. Ол эрэн кэм-кэрдии уларыйар. Уларыйар уонна кэрдиини кэми кэми кытта биһи бэйэбит эмиэ уларыйабыт. Оҕо эрдэхпинэ түлүпүөнньэ төрүт суох этэ. Билигин түлүпүөннээх эрэ утуйабыт. Ол үчүгэйэ, куһаҕана диэн ол түлүпүөн дьайыыта олус куһаҕан. Биһиги улаата хааллыбыт, сааһыран бардыбыт, ол эрэн оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр төһө эмэ суумалаах, сүүһүнэн да тыһыынчалаах түлүпүөн туттаран иһэбит, онно дьэ спокойно чэй иһэбит, спокойно кэпсэтэбит. Оҕолор онно ханна эрэ чуумпуран олороллор. Ол эрэн дьэ түүннэри түлүпүөнү аттыларыгар ииттэрэ сатаннар оонньооннор буола-буолбат дьэ ыарыылар, искэннэр тахаллар. Мин оннук ситуация нууччалыы эттэххэ бэйэм баҕа өттүбүнэн розыгрыһы благотворительно оҥорон хас да ыалга көмөлөспүттээхпин. Түөспүн охсуммаппын. Ол гынан баара этэбин. Ол эрэн бу коронавирус мэһэйдээн биир оҕону успейдаан быыһаабатахпыт. Онтон мин наһаа хомойобун. Эччэ. Кимнээҕин эппэппин, ааттаабаппын, тарбаххын уйбаппын эрээри, оннук түгэни үбүнэн көмөлөһөн, үп баара үрдүнэн коронавирус булан, граница барыта аһыллан хаалан, оҕо ытыс иһигэр өлөн хаалбыт. Ону этэбин, миигин иһигэр искэн таххан туохтан таххара буолуо диэн ыйытар киһи баар эбит буоллаҕына сотовайта. Планшет, сотовай ити өлөр өстөөх. Биһиги буоллаҕына оҕолорбутун ииппэппит. Түлүпүөн иитэр. Биһиги сиэннэрбитин ииппэппит. Мультик иитэр. Оҕолорбут аҕалыы хаампаттар ээ. Нууччалыын үчүгэй таҥараллар. Аҕалыы өйдүүллэр, кэл-бар диэни. Ити куорат эрэ оҕолоро буолбакка, дэриэбинэ эмиэ оннук. Сиэннэби вообще, вообще, вообще бэрээдэктэрэ ньол. Аһыыллар эрэ, аһыыллар эрэ уонна сотойдууллар эрэ. Бэй, онтон оҕолортон түлүпүөнү быдьаалаҕын. Биллибэт дии. Түлүбүрү быдьаалаан, ыалга хаамыы куһаҕан киһи эбэтэр ийэ, эбэтэр аҕа буолар, онтон үксүн аҕа буолара ордук. Тоҕо диэтэххинэ аҕа аҕа быһыытын көрдөрөн куһаҕан буола булла да аҕа буолар. Оҕонньор оҕонньор кыыһырда даҕаны куһаҕаны кыыһырар. Быччыччы көрбүтүн ааһан кэтэххэ да биэриэ, алхас таһыйыа даҕаны. Эччэ, онтон ийэ диэн күн була. Биһиэхэ барыбытыгар. Онон ийэ оччо быдьыыра кыра оҕоҕо психологиятыгар наһаа үчүгэй уох буолуо, онтон оҕонньор кэллэ даҕаны тыынах тыаһаата даҕаны түлүпүөнү араама чиккэччи олорор оҕолор гына оҥорор аҕа оруолланна. Ити инник түгэннэр кэннэ режимнаан оҕолоргутун просто айас быдьаалы 2 чаас биэрин кыра оҕолорго 2 чаас оонньоотунар түлүпүөннээтинэр олохтон хаалбатынар Бары бэккэ билэр киһибит Анатолий Эй ким Бурнашов диэн ырыаһыт баар ынырык үчүгэй куоластаах бэккэ ыллыыр уонна таһыччы иитиилээх оҕолоругар атыннык сыһыаннаһар. Телевизор диэн суох, төлөпүөн диэн суох диэн сурах курдук истэбит эрэ. Онтуката дьиэ саҥахалыы иитии. Оҕо толкуйдуура Оҕо сири-дойдуну аата нууччалыыта мировоззрениета сайдарыгар ааҕыы уонна маннык төрөппүт оҕону тутан иитэрэ кэпсэтии күлүүһэ онно сытар. Тус бэйэм санаабар эт бары да сөбүлэһиэххит онно. Онтон эн оҕолортон түлүпүөннэрин аҕалан диигин просто онно кэтээһинэ Хас да төлөпүөн туталаан, барылара арааттараан төлөпүөннэри. Инньэ гыннын да оҕолор чубугураһаллар. Просто мэлитээбитин бараллар дьиэ иһигэр үрдүнэн аннынан сүүрүү-көтүү буолар. Дьиэ иһэ туолуо түһэр. Өс хоһооно баар дьиэттэн. Дьиэ иһигэр эр киһи киирдэҕинэ дьиэ сылыйар диэн. Дьахтар киирдэҕинэ дьиэ сырдыыр диэн. Оҕо киирдэҕинэ дьиэ туолар диэн. Ону этэллэр ньыр-бааччы диэн. Ньыр-бааччы. Дьиэ кэргэҥҥэ оннук буоллун диэн. Ону биһиги тутуһуохтаахпыт. Өскөтүн биһиги билигин оҕолорбутун, ыччаттарбытын көрбөтөхпүтүнэ, бу бэйэ-бэйэбитинэн булгунаһан баран баттахпын махайан бириэмэбит кэллэҕинэ ааһаалабыт ээ. Бүтэбит онон. Ити дылы бохоруонаҕа селфилыахтара бүттэ, төрөппүтүм өллө диэн. Ону ыытыахтара, ону чүмэчи ыытыахтара, онно маннык смайлик ыытыахтара. Онтон да кэпсэтэллэрэ суох ыччат. Онон кыра да эрдэхтэринэ, улааппыттарын кэннэ хаачыстыахха наада. Хааччах. Оччоҕуна эрэ тутабыт, оччоҕуна эрэ сахалыы кэпсэтэбит, сахалыы тыл баар буолар, тыл баар буоллаҕына айыылары кытта билсэр тылбыт хаалар буоллаҕына саха эстибэт. Ити түлүпүөн киириитэ Эмиэрикэ генплана чэрчи аһаҕаттан нууччаны омугун хайдах да эриинэн кыайбаккын, Россия омугун хайдах даҕаны кыайбаккын Кинини ис-иһиттэн сытытан таһаардахха эрэ кыайаан диэн. Ол иһин ити араанай гомосексуаллар туохтар арааны буола буолбаттар MTV, MTV ити дьэ КФС-ка, Макдональдсын ити барыта политика. Эйигин эһээри, кэскилгин эһээри. Биир Сэбиэскэй Союз хорохотун оҕолоро иһин кыаныахпыт суоҕа. Оҕо диэн пионер иһин буолан ылбыт дьон буолабыт. Кэм тугу эрэ амсайан хааллахпыт дии. Программабытыгар баар буолар. Билиҥҥи оҕо суох. Единая форма диэни кэтэ сылдьыбыт дьоннор биһиги. Фартук, кыһыл хаалтыс. Онон бүттэ. Билиҥҥи оҕо суох. Трусуунан барбатаҕа быһыы оскуолаҕа. Хааччах диэн суох. Учуутал алҕас оройго биэрдэ уһууттанар, хаайыыга барар. Оннук түгэн этэ. Ону биһи буруйдуохпут учууталы ис дьиҥинэн буруйдаах төрөппүт. Оҕото сатаан көрбөтөҕөр, сатаан ииппэтэҕэр тус бэйэм эрэ буруйдаах. Ис дьиҥэ оннук. Ол тутарын Ону тутарын, оҕону иитэрин эппиэтинэстээх, күн сиригэр көрдөрбүт, төрөппүт. Ону бары сөбүлэһэр инигит. Ол иһин туран, ити кирии тыл курдук этэн туран, саха киһитэ саха ууларыгар таһымнары ааһар эттэ. Таһымнары Ол таһымнарга билигин итэҕэйбит даҕаны күүскэ сайдан буккурдаах. Ханнык таһым кэннитэ ханнык таһым кэлэрэ билбэт киһи элбэх. Мин даҕаны маннык-маннык диэн саныыр этим, онтон салгыы хайдаҕын билбэт этим. Дьону онно кыратык тохтоон ылыым эбит. Бастакы таһым. Ол аата оҕо үөскүөҕүттэн ийэтин киэлитигэр сылдьар ол аата буор куттан, ол аата аллараа дойдуттан тардыылаах иэйэхситтэр көрө сылдьаллар. То өлүөхтүөр да бааллар, айыыһыт уонна иэйэхсит. Эп Аҕыс аҕыс сааһыгар дылы иитээччи таһымыгар сылдьар оҕо. Аҕыс сааһыгар аҕыс сааһыттан сааһыттан ийэтиттэн тэйэн оскуолаҕа барар. Оҕо киэҥ эйгэ үктэнэр, дьэ эдэргэлыы бэйэ оскуолаҕа барбыт оҕо уже уларыйар, оҕо көрөрө-билэрэ, ымсыырара элбиир, ол чуолкай ити наада, бу наада диир. Ити аҕыс сааһыгар дылы оҕону Хаамай күүстээх болҕомтону төрөппүт ууруохтаах. Онтон туппатыы даҕаны бырастыы гыныҥ, онтон дьэ алдайдаах ааста кэлэллэр. Биһи бары онно туораабыппыт. Аҕыс сааска дылы иммиин мөҕүллээн этиллэҕин, кэтэххэ охсуллаан, ол иннинэ ыстаана дуо хаама сырыттахха кыратык таһыллыбыт да буолуохтаахпыт. Ол чуолкай. Саамай үчүгэй учуутал чыпчахай дииллэрин мэлдьэспэт инигит. Оҕо чыпчахайы билэр буолла даҕаны дьиҥнээҕи билэр иччи. Этэ ыарыйда даҕаны чыпчахай тыаһаата да чыккыс гына сылдьар буолла даҕаны бу оҕо көнөй, сиэрдээх диэн оннук. Аптаах баалашка чыпчахай диэн дьиҥинэн. Онтон дьэ кэлэр Дьөһөгөй таһыма диэн. Аҕыстан 13 сааһыгар дылы. Ол аата кимиэхэ эрэ эрдэ кэлэр, кимиэхэ чуу хойутаан кэлэр переходной возраст нууччалыы эттэххэ. Дылы кулунчугу ылан хааччахха хаайан туран ыытан таһаарбытын уоһа булуллуу дьэ үһүрүү-үтүү буо онньохолоо омоҕо. Ити итиннэ уже ону оччо таһыйар табыллыбата буолуо. Оҕо дьэ киһи буолан икки атаҕар туран буутун иһэ буһаары үрүҥү-хараны буһаара сааһа. Онно оҕону төбө киттитэн, ол эбэтэр арааһынай куһаҕаны көрдөрөн, куһаҕан түгэннэргэ түбэһиннэрэр буоллахха оҕо алдьанар. Мииннээҕэр бэккэ билэҕит. Переходной сааһа кэллэ даҕаны хэринэ хаҥаран кэпсэтии эрэ быһыытынан ыган-быган күүскэ хаһытаан буолбакка эрэнэ-эрбэнэн таайтарыылаах уже оннук кэпсэтэн оччоҕуна оҕо токуйдуур уже мин улааттым диэн бургуйун көтөҕөөрү бытыктанаары онон-манан түлэнээри сылдьар сааһа кутталлаах аас этэ диэбит үһүс таһым Дьонтон туран дьэ 13 бииргэ дылы Муҥаайах, муҥаайахтар, муҥаайах таһыма. Муҥаайах диэн тугуй? Төрдүс таһым. Дьэ бу таһым күбү бииргин аастын даҕаны атын таһымҥа бараҕын диэн буолбатах. Муҥаайахтар таһымнара диэн олус киэҥ уонна хомуйуох иһин элбэх киһи онно сылдьар. Уоннаах таһаастаах муҥаайаҕына сылдьар. Хайдыкы суох. Ол эбэтэр 101 саастааҕынан хаала хаалбыт. Атыннык бэйэтин хайыннарбатах. Ол эбэтэр өсөһөн сылдьар, ытыыры харыйа, хадда толоруппаккын чанныгы. Бээ, блядь. Онно хаала хаалбыт уонна оннугуйутунан анньа сылдьар. Онно олоҕор таһыма эмиэ оннук. Эччэ, дьон туһа мин дьон диэкибин, сахам сирин туһа дьон диэкибин диэтэххэ төттөрүтэ этэ сылдьар туоххутуй ол патриотизм сытар да буоллаҕына ылбаппын диир киһи хомойуох иһин элбэх. Өйдөөн муҥаайах муҥаайах диэн. Уонна ити таһым сүнньүнэн эттэххэ мин мин тус бэйэм санаабар сүнньүнэн эттэххэ потребительскай Миэхэ эрэ баар буоллун, ини баар буоллун, ити баар буоллун, дигэн баар буоллун диэн ыҥырар, ол аата бэйэлиир эрэ оҥостор эрэ. Онтон атыны көрбөт. Онтон дьэ бу таһым ити инники эппитим курдук халҕанан барар түгэнигэр оннук хаала-хаала хайдыбаккын. Хайдыбаккын. Хайдыбаккын диэн эккинэн-сииҥҥинэн буолбакка өйгүнэн. Төһө да кырасаабыса, төһө даҕаны быччынаайар киһи буол, эн төбөҥ иһэ буоллаҕына онно хаалаҕын. Иччитэ суох. Хайдыка суох онто. Онно онно билэр оһуоба, онно билэр төрүт төрүкү. Ийэн аҕан хайдаҕын, ийэн аҕан төбөтө генетически эйиэхэ киирбит, ол аата сахалыыта хаана хайдаҕый? Ол ону сайыннаран бу үбү бииригэ дылы, 10 үһүгэ дылы хайдах олорон үөрэнэн кэлбитэ дьэ ол таайар. Онтон салгыы дьэ нөҥүөлээтин, киһи тылын өскөтүн истибэт, төттөрү утары барар эбэтэр төрөппүт бэйэтэ оҕотун атаахтатан таннары тардар буоллаҕына, оҕо өр киһи улааттаҕына эмиэ оннук дьэ хаала-хаала мэйиитинэн. Бэккэ билээт, оннук киһи буолунай. Ну, ити атын таһымнарга ыраата иликкэ биир кэпсээн баар кыракый. Арай биирдэ Хайылыы куораттан ээ нууччалыыта эттэххэ племянниктар кэлбиттэр, сиэттэр. Арааһынай оторо-моторо аһаастаах улуу дьон. Оту-маһы ортотунан кэһэр улуу дьон түлүпүөннэрин туппутунан кэлбиттэр. Төрөппүттэрэ төрөппүттэрэ эһэлэригэр, оҕотох эһэлэригэр хаалларан баран оҕуруу бараллар. Ити санаатахха буолбут кэпсээн дьиҥнээх олоххо. Оҕуруу бараллар, ол кэмҥэ дьэ ийэлээх аҕа уоллаах кыыс буоланнар оҕуруу күүлэйдиир кэмнэригэр оҕолору аҥардас эһэ эрэ, эһээлэрэ эрэ көрө-истэ хаалар. Тугу да аҥарбат, илиитин уунар. Киирэн иһэн бары төлөпүөннэрин эһээлэригэр биэрэллэр. Барыта ырааттаан баран көстүбэт сиргэ кистиир. Дьэй, обутун мэниктээн оонньоон, эс оҕонньор туох да диэбэт, сылдьар. Уонна этэр: «Ассытааҥҥа аһылык эттэҕэ» диир. Уонна ладно холодильник хатаан биэр. Холодильник хатаан биэр, бүттэ. Оҕолор киэһээри кэлбиттэрэ холодильниктара хатааннаах, ону-маны тардыалаан көрөллөр, уу иһэллэр, сүүрэ аалаллар. Оонньуу, хайым ыллай, өтүүлээн хайаан үүрүү-күтүү буолаллар. Киэһэ кэлэллэр, сыдааҥҥа аһылык иһиттэҕэ диэн. Оо, дьахлайан элэм утуйа аалаллар. Оҕобутуй бускутуу, ынырык утуйан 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 нэһиилэ 11-гэ тураллар. 11-гэ турбуттара остуолуйда кубус кыраанах, холодильник хатааннаах, эбиэт бииргэ. Инньэ диир эһээлэрэ. Уонна хоско кинигэ кинигэ ааҕа киирэ хаалар. Дьэ оҕолор онон-манан аһаан бараннар тугу булан айахтара этэй килиэп ыстаан бараннар таһырдьа тахаллар. Даайа оонньууллар, эбиттэр куттара аһаллар. Оонньоон-оонньоон маачыктаана үс диэки кэлэллэр. Үс диэки дьаҕалаан эһэ да эһэ, эһэ да эһэ. Эһэлэрэ тугу да аһаан Кинигэ ааҕа сытар. Киэһэ аһылык һэттэҕэ диир. Уонна дьиэрэ диэммиһэр. Чэ эмиэ тугу гыныахтарай? Дьиэбиттэрэ кытта сылдьаллар эрэ, эмиэ дьэ оонньуу бараллар онтон дьэ куттахтара курулаан, сыда аһаабатах, эбиэккэ аһаабатах оҕолор дуо? Киэһэ эрдэ чааска бары тырррт остуолга кылыгырас олороллор. Биһиги кэллибит эһээт. Дьэ эһээлэрэ холодильнигы сыалы арыйар, дьэ халбаһыы диэн, туох диэн барыта-барыта баар дьэ оҕолору аһатар. Руф тайасталга тэлгэлэр онно аһатар. Сарсыардааҥҥы аһылык эттэҕэ диир. Онно киирэ утуйан хаалар. Дьэ оҕолор дьэ иһиттиир истибэтигит чэ манна эмиэ оонньуу бараллар, онно эмиэ утуйа хаалаллар. Эбиэккэ биир чааска дьукка бара олороллор. Дьэ ол курдук биир-икки тылынан кини оннук кэпсээн холодильнигы хатаан, түлүпүөннэрин быдьаан сиргэ түһэрэр, аҕалыы иитэр, быһата эттэххэ. Инньэ гынар даҕаны оҕолор аҕанда суол аһыыр эрэ баҕаттан бэрээдэккэ үөрэнэллэр. Эй, уоллаах кыыс күүлэйдээн, үөрэн-көтөн кэлбиттэрэ ыппыраас оҕолор, бэп-бэрээдэк, Ийэ оҕолоро барытын сууйаллар, түлүпүөн диэҥҥэ наадыйбаттар, оҕуруоту көрүү, оҕолоро биирдии харыс улааппыт буолаллар, төрөппүттэр соһуйаллар «Хайаатын бу оҕолору, төрбүт аһыйбыккын быһыылаах» диэн өссө эһээлэрин хобдьоҕордоллор. Уонна эһээлэрэ этэр: «Сарсыардааҥҥы аһылык иһиттэҕэ» диир. Уонна холодильник хатаама киирэ хаалар. Ханна барыай итин босхо буолбут куоракка баран тэлэһийэ оҕуруна-оҕуруна сылдьыбыт киһи ханна барыай эмиэ оҕолор оҕолоро бары тураллар, төрөппүттэр турбаттар, холодильник хатаам иши буолар, эбиэккэ турбуттара эбиэт бииргэ бүттэ. Биирдик аҕыйах тылынан кэпсэппэт аҕыйаҕыт даҕаны аҕыйах тылынан төрөппүттэрдиин, оҕолордуун барыларын биир сайын иһигэр биир муостаны хаамтарар метод быһата нууччалыы эттэххэ. Чэ ити муҥаайах таһыма төрдүс таһым, онтон дьэ салгыы хот өттө хот өй таһыма кэлэр, хаха буолар. Сэрииһит таһыма диэн эттэ. Бу хот хот өй таһыма сүүрбэ бииртэн 34-кэ дылы. Дьэ манна дьэ үөрэнэн, устудьуоннаан, оскуоланы бүтэрэн үөрэнэн, ыал буолан 34 сааска дьэ ыгылы дьиэлээх-уоттаах, кэргэннээх оҕолоох, оҕолоох киһи арыый өйдөөх оннук буолар. Онтон тоҕо саха өйө диэний? Тоҕо диэтэххинэ онтон онно сэрииһит таһыма диэн. Боотур таһыма, сэрииһит таһыма. Уонна бу ону ийэ биһиэхэ билигин аахылыы туохха арыый сыыһалар бааллар. Бу хотой айыы Ону алтыс уонна бэһис таһымы хотой уонна суорун диэни суорун суор куһаҕан кыыл нууччалыы эттэххэ ону-маны булан иһиир куһаҕан кыыл хотой үрдүгүнэн көтөр алтыс таһымҥа хотойу таһааран тураллар. Ити сыыһа. Алтыс таһым суорун таһымай, идэлээх буолуу таһымай, харыһа таһымай диэн. Ол эбэтэр дьэ бу кэллэ. Эн өскөтүн мусульманин һэпкин быстаран сылдьар буоллаххына, бырастыы гын, бэйэстэн үөһэ таххыбаккын. Ол кыах ол кырыллаала үөһэттэн айыыларын бобон биэрэллэр. Бүтэр былаанньана. Ол аата этэргэ дылы саха буол диэн тыл, саха буол диэн тыл бу бэһис таһым. Бэһис таһымҥа дьэ тиийбит буолуохтааххын. Онтон муҥаайаҕы нөҥүөлээбэтэх буоллаххына саха таһымҥа тиийбэккин. Эккинэн-сииҥҥинэн баҕар тиийэн өйүн, ньоо, ону хала-хала. Сэрииһит, буойун, боотур диэн. Дьэ мин диир, мин диир точка зрения көрдөрөр, буспут-хаппыт үлэлиир-хамныыр. Онтон ким атаах, акаары атаах эрдэҕиттэн, оҕо эрдэҕиттэн акаары атаах киһи саха таһымыгар тиийбэт. Ытыы-ытыы мөҕүллэ-мөҕүллэ ытыргылы маҕаһыын иннигэр олорор. Таһыма оннук, онон бүтэн хаалар. Өйө тиийбэт. Онтон изначально төрөппүттэрим оннук ииппиттэрин кэннэ оннук, оннук эрэ буолар. Онтон сатаан толкуйдаабат салгыы. Оннуктаах ии төрөппүккэ улахан да улахан эппиэтинэс. Оһуоба бу 13 сааһыгар дылы, аҕыс сааһыгар дылы оҕону суолун ыйан биэрдин. Этэргэ дылы сарсыардааҥҥы аһылык эттэҕэ ийэтин. Инньэ хоту оҕо чоҕо бэрээдэккэ үөн. Бэрээдэктээх буоллаҕына хайдыан баҕарар. Хайдыан баҕарар буоллаҕына өйө аһыллар. Өйө аһылынна да айыылар онно куталлар. Туохха наадыйаргын биэрэллэр. Онтон дьэ бу айыы үөрэҕэ дьэ үбэ бииргин аастын, айыы үөрэҕин үөрэниэхтааххын. 34-күн истэллэр эрдэ, аа туора баар, туора баар дииллэр. Онно бэйэлэрэ бэйэлэрэ онно сылдьаллар, тэйэн баран. Онтон дьэ 34-кэ кэлэн баран дьэ да туора тиийбэт этэ. Барыта баар курдук арай. Дьиэлээххин-уоттааххын, курутуу массыыналааххын, үлэлээххин, хамнастааххын мин баар курдук. Онно кэлэн баран маны киһи толкуйдуу саайа диэн тугуй диэн. Маннык оҕолонон-оҕолонон төрөөн-төрөөн баран итиргэ сүөһү мэһэйдин манаан-манаан баран өлө аалабыллаан да диэн. Оннук өлбөх киһи толкуйдуур. Салгыта тугуй диэн. Тыынбэт, сиэннэрбин көрүөм, дьиэ-уот туттуом, саарам бараммын инньэ гыныам, инньэ гыныам диэн. Онтон дальше толкуйдуур кыаҕа суох. Дьэ оннук дьоҥҥо туһаайан боруоста абыраллаах айыы үөрэҕэ төрүт төрүт итэҕэл. Дьэ оччоҕуна дьэ бу 34-тэн дьэ дьыгылы баҕардаҕына баттахын тарахайдаан баран наадалаах ими абы үөһэттэн эйиэхэ угуталлар. Аны хайдах тарахай буолбутун гына буолбутун курдук кэнниттэн дьэ үүнэн кэлэр, хабан биэрэллэр, эптаах информацияны биэрдибит, айыннар диэн. Ону түөкүттэн баҕарар буоллаххына, баҕалаах буоллаххына салҕыы бараҕын дьэ. Саха таһыма диэн үрдүк таһым. Дьэ онтон алтыс таһымҥа кэллибит. Харыһа таһыма диэн, идэлээх таһыма диэн. Бу онно тус бэйэм толкуйбар куһум этэринэн буор куттаах, ол аата төрдө, төрдүгэр уус, иистэнньээн, худуоһунньук баар эбит буоллаҕына, онтон салгыы барар диэн, алтыс сааҥҥа таххар диэн. Идэлээх диэн. Ону суорун. Суорун таһымар дьэ олоххун бэйэҥ суорунаҕын. Ол эбэтэр бэйэҥ уһанан-уһанан сөптөөх таһымҥа тиийэн салгыы уһанан-уһанан уһанан кэрдээн кэрдээн кэрдиис кэм кэрдинэн кэрдинэн таххар таһыммын диэн. Эп мин ону сөбүлээбит. Онтон идэлээх таһыма диэн холобура иннук инньэ дии саныыбын. Тус бэйэм уһанар киһи буолан тураммын ити таһымы иннэ сылдьабын дуу, сылдьыбаппын дуу диир буоллахха дьон бэйэтэ билэр. Дьон. Холобура, тус бэйэм санаабын аһаҕастык этэр буоллахха, ити норуот маастара народных промыслей диэн, короче, норуот маастара диэн аат значок баар. Ону миэхэ сыбаабыттара ыраатта. Үс сыл буолла дуу, уже үс сыла бардаай. Буол диэн эттэ, туруорсаллар. Отчуттара отчуттуохтара наада быһыылаах, инньэ гын дииллэр. Ону мин сөбүлэспэппин. Оо, простыын, миэхэ мэтээй уолдьа наада олох дии. Уус диэн улахан тыл. Мин бэйэм таһыммын билэбин ханаа сылдьарбын, ол чуолкай. Ол гынан баран дьэ мин ууспун, мин норуот норуот ууһабын, норуодунай маастарбын диир этэр кыаҕым суох уолаттар. Этэр кыаҕым суох. Норуот диэн дьон буолар. Дьон бэйэтэ бу киһи дьэ кырдьык маастар, ити киһи чулуу уус, ити киһи дьэ дьиҥнээх диир буоллаҕына дьон хомоҕор, ууһугар баар буоллаҕына ол аҥаардас реклама уонна ол брендовай значок эрэ буолбакка дьон бэйэтэ билэр буоллаҕына саха саханы өрө көтөҕөр буоллаҕына дьэ ол кырдьык народнай маастар. А так бу маннык значогу ыламмын маннык удостоверение ыламмын мин анаабар таһыма кыра. Тус бэйэм санаам. Инньэ кырача аккаастанабын. Билин даҕаны этэллэр народных промыслов мастер тоҕо буолбаккыный булун этэ докумуоннаргын аҕал таах оҥоробут дииллэр оо аккаастанабын. Ити кылы өлбүтүн кэннэ биир этии народнай промысла маастара диэн некрологка киирэр. Онно бүттэ. Бүттэ. Туохтаан ол хас эрэ мөһөөх пенсияҕа эрэ эбиллэр инньэ буолбат. Пенсия эбилиннэ эбиллибэтин эрээри тус бэйэм уһанар киһи буолан быһыытынан народнай маастар буолуо эбит диир дьоннор диир буоллахтарына ол аата дьиҥнээх уус буолар. Диибит. Дьиҥнээх уус таһыман баһылаан тугу барытын оҥорон дьону үөрдэн дьон этэргэ дылы номох оҥорор буоллаҕына дьэ ол кырдьык үчүгэй уус. Дьэ аны ити өссө төгүл этэбин уус диэн улахан тыл. Тус бэйэм ханнык таһымҥа дьабын билэбин. Онтон мин дьулуспаппын, тардыспаппын. Дьон, дьон, дьон бэйэтэ норуот бэйэтэ ааттыахтаах диэхинигин. Онон бүтэр эппиэтэ. 34-тэн 55-ка дылы идэлээх буолуу таһыма. Дьэ оруону кэпсээтим. Онтон дьэ нөҥүөлээн үлэлээн-үлэлээн бэйэҥ уолгун суорунан-суорунан билии бөҕөнү билэҥҥин идэлээх таһымын, ааһар таһымын 55-тэн 89 сааскар дылы. Сүбэһит таһыма диэн. 55-тэн 89-ка дылы. Бу дьэ үөһэттэн аллараа иккис таһым, сэттис таһым. Бу таһымҥа тиийэр киһи ахсааннаах. Оннук таһымҥа сүбэһит таһымыгар билигин холобура кимнээх бааларын примерно билэбит. Ким сүбэлиирий биһиэхэ, кини сүбэтин биһи истэбит, ылынарбыт, ол киһи сүбэһитэ ол дьэ сүбэһит таһыма, ону мин аатталыахпын аабаппын, бэйэҕэ бэккэ билэҕит кимнээҕин, сүбэһит таһымыгар ким илдьэрин. Уонна бу таһымҥа тиийэ илик буоламмын үгүһү бөҕү дойбохтуохпун баҕарбаппын. Туоҕа сүүспэр мин да мин диэн сурук суруллуоҕа. Дьэ онтон туран 89-тан 144 сааскар дылы Одун Чыҥыс таһыма диэн. Бу таһым дьэ аҥаар атаххынан айыыларга өттүнэ сылдьар таһым. Бэйэм толкуйбар аата да этэр Одун Чыһыҥ Чыҥыс буолан күүстээх тыллар. Бу таһымҥа тиийбит, да сааһынан да тиийбит ахсааннаах. Ол эрэн, дьэ онтон түмүктүөххэ тохсус таһыма дьэ айыылар таһымнара. Онно тыыннаах тиийбэккин. Биһиги полный киһи орто дойду олорон аастаайы, полный төрүттэрбит. Олор айыы уола сылдьаллар. Олор бары күҥҥэ мустамаан онтон иһин көрөө дьыллар. Оо дьэ бу бырдыка тугу эрэ кэпсээн эрэ тугу эрэ гыныы гына диэннэр кэтии дьыллар. Эччэ бары манна сибэкки курдук тыллан кэбирэхпит Ким эрэ оҕотунабыт, ким эрэ хос-хос сиэнинэбит, төрүттэрбит мустубут сирдэрэ, айыыла сирдэрэ тохсустаҕым тохсустаҕым. Дьэ көрүҥ бу, саха буолан төрөөн, ордук кэрдиистэрэ тахан-тахан, тахан-тахан, тахан тохсус халлааҥҥа тиийиэхтээх эбээһинэспит. Онно тиийэр, оннук буолар Сааскыттан тутулуга суох, хас да таһымы нөҥүө түһүөххүн сөп өйгүнэн, санааҕынан уонна бэйэҥ билбит баайгынан. Бэйэҥ билбит баай саамай улахан баай билии, ону мөкүспэт инигин. Дьэ ол баайгынан тиийэҥҥин маннык таһымҥа сылдьабын, маннык таһымҥа сылдьабын диэн бэйэҥ бэйэҕэр толкуйдуур буоллаххына, удумаҕалатар буоллаххына, дьэ кырдьык Аттаах ылыы, туох ылыы. Ону ол бүөн биэстэн үйэ бүөн биэскэ үттэнэ илик киһи быһыытынан онно улаханнык ырытар санаа суох. Этэҥҥэ дылы билбэтэх билэр курдук бириэмэ көрдөрүө буолла. Аҕыйах сылынан бу уонна каналга эмиэ дойбохтуу олоруом дии, бэйэм бэйэм баллаа курдук тааҥҥа тиийдим дии-дии кэпсии олорорум дуу. Айыла бэйэлэрэ билэллэр, Дьылҕа хаан диэн баар, наһаа баа кэпсээтим диэн баран оройго биэрээһэллэр дуу. Мээнэ-мээнэ кэпсээмэ диэн бараннар, ничего бүтэбит ээ, хаарыан канал хобуллар ээ. Аньаа диэн Айыы даҕаны ту-ту-ту оннук буолбатын Һин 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 олоруо диэбит буоллаҕай Һин сээргэйиэ диэбит сиэннэри хос сиэннэри көрүө диэбит ааттаах буолар Дьэ ити сиэннэр уонна хос сиэннэр диэн Үс саха төрүөҕэр мин ырыам ылланыа, түөрт саха төрүөҕэр мин аатым да ааттаныа диэни билэҕит. Онтон кистэлэҥэ ис дьиҥэ тугуй диэн. Саха төрүүр, төрөөмө уолланар, оҕото. Оҕолонон баран сиэннэнэр, бу үс саха буолла, кырдьык. Ааттанара кыргыттар киирбэттэр үһү былыр-былыргыттан. Архивка да көрдөххө эмиэ оннук. Үһүөлэстилэр, үс саханы биир саха оҥордо, онтон хос сиэннэнэр, төрдүс саханы эттиэ. Инньэ гынна даҕаны атын үөрэҕэ этэринэн бу киһи ырайга таххар диэн, уже айыылар тохсус таһымыгар таххар диэн. Ис дьиҥэ сөп, ис дьиҥэ ровно оннук. Ол эрэн, доҕоттор, бэйэҥ курдук хос сиэнин эмиэ оннук буолуохтаах. Эн курдук толкуйдуур, эн курдук эн бу оҕоҕор биэрбит билиигин, билбит билиигин оҕоҕор хаалларыахтааххын, оҕон оҕотугар хаалларыахтаах. Ол оҕон бу икки киһи билбитин бэйэтин киэнин мунньан бу оҕоҕо биэриэхтээх. Өйдөөтүгүт? Уолаттарга. Дьэ ыарахан задача. Билиҥҥиттэн түлүпүөнү туттаран иһэн баран, аныгыскы кэлэр хос сиэним хайдах буоларый диэн тус бэйэм олорон эрэ толкуйдуур буоллахпына, дьэ, ким билэр да дьэ, олох күүстээх, итэҕэл үөрэҕэ күүстээх буолуон наада. Билигин босхо сырыттыннар, оскуола, оскуола оҕолоро буолла. Билигин босхо сылдьаллар. Ити ол эрэн кыратык кыһарыйан, кэпсээн, биир-бииргэ бултуу-алтыы баран уолу этэбин. Кыратык сэгэтэн, маннык баар, маннык баар, былыргы сахалыы итэҕэл, былыргы иитии, сахалыы толкуйдаа диэн тылларынан ити дьэ маннык гынар, оннук гынар буоллун даҕаны толкуйдуохтаах оҕо. Тоҕо диэтэххинэ эйиэхэҕэ бэйэн искэр ийэ кутун баар буоллаҕа дии. Бу ийэ кут оҕоҕо бэриллэр, ол курдук бэриллибитин курдук сиэҥҥэр, хос сиэҥҥэр ааһыахтаах. Дьэ ол баар. Ол аата мин хос сиэммин көрөн бараммын өлбүт киһи дьоллоохпун дэнэр эбит буоллаҕына, ол чуолкай былааттаах ылыы, туох ылыы. Ол эрэн ол хос сиэн мин курдук толкуйдаабыт, мин курдук толкуйдаах, олоххо оннук быһаарсар Ыраҕалаан көрөр, хас да бүк буолуо өссө, хас да бүк элбэхтик күүскэ толкуйдуур, өйө-санаата чиргэл хахалыы буоллаҕына, эгэлдьик оччоҕуна ырыын ыллара аатын ааттанар. Онно дьулуһуохха наада, доҕоттор. Онно дьулуһарга биир букуллан бүтүөхпүтүн наада, нууччалыыта эттэххэ. Уонна киириигэ эппитим курдук сахалар чулуу дьоммут. Дьукка бары бабаах оҥорооччуттан саҕалаан аан дойду чемпионнарын тустууктарыгар тиийэ. Аҕала чулуу дьоммут тыйыс дойдуга олоробут уонна биири кыайыахпытын наада иллээх олорору иллэһэ үс дойдуну кытта иччилэри айыылары кытта иллэһэ ол эрэ суолу тутустахпытына бары биирдик толкуйдуур буолабыт Бу тохсунньу бастакы күнүгэр Саҥа дьыл кэллэ диэн толкуй суох буолар. Дьэ буолбатах. Сахалыы халандаарынан ыраҕалаан аан дойду оннук оҥоһуллан олорор. Дьэ онно тиийиэхпит хаһан эбит. Ол халандаары эргилэ үөрэттэхпинэ бэйэм билиэхпин баҕарабын, дьиҥнээхтик көрүөхпүн-истиэхпин баҕарабын. Онно 12 ый күн биэрэннэр биэс күн хаалларбыттар. 13 ый биэс күннээх. Хаамай күн өрөгөйдөөн турар кэмигэр, ол аата белые ночи нууччалыы эттэххэ, ол кэмҥэ биэс эрэ күн иһигэр туох баар үөһээ айыылар бары сиргэ түһэллэр этэргэ дылы. Болҕомтолоро, күүстэрэ, айаллара-туталлара Самое высокое солнцестояние диэн. Дьэ онно дьэ киирэн көрөллөр. Дьэ ол онно дьэ сахалар биэс күнү быһа ыһыахтаан айыылары кытта алтыһан, таҥхалаан, хайаан, үөрэн-көтөн биһи аҕабыт диэн биир киһи курдук биир итэҕэлинэн толкуйдуурбут буоллар, бэйэҕэ сиэнэрбитин таах көрөбүт. Таах көрөбүт. Көрөрүн ааһан иитиһэбит. Дьолу сүүсчэ дунна оҕонньор да таах көрөр буллай. Эмэһэ да биэ чыпчаҕайдыы. Ынырык куһаҕан эһээ диэн буолуо бастаан. Онто эһээ хош гынаабытын кэннэ. Токуйа атын буолуо, эһээ баара буоллар эһээ абыраа диэн буолуо. Айыларга аҕаратаҕына эттэнэ сылдьар киһи тоҕо? Үөрэ-үөрэ ынырык буолар. Онно тиийэр суол биир эрэ. Итэҕэл. Төрүт итэҕэл. Саха итэҕэлэ то. Бары күн оҕолорунабыт. Ол суолу тутустахпытына бары бииргэ биир биир киһи курдук толкуйдаан бары бииртэн үөрэн-көтөн маннык-маннык диэн. Биһиэхэ буолла билигин хайдаҕый диэ үөрэх барар, дьэ баран эрэр күүскэ. Сир-сир аайы итэҕэллэр буолан эрэллэр, наһаа үчүгэй. Чаһаҕалар түмсэн эрэбит, дьэ толкуйдаан эрэбит, буһан-хатан эрэбит. Аны туран ээ биир киһи тугу эмит биллэ даҕаны ол диэки тардар диигин, ол диэки тардар диигин, бу маны этэр, маны этэр, бары араас-араас сылдьаллар диигин. Ол кэмэ хүнньэ, хүнньэ по идее биир күн диэки. Ону толкуйдаамыхайын наада. Наада диэн тыл наһаа да мэһэйдиир. Ону толкуйдуур арыый сыыһа. Төрүт, төрүт итэҕэл. Иттэ. Онтон туох да наада ол. Тоҕо диэтэххинэ бу уже уолаттар уолаттар саха тыл үөрэтэн, саха эрэ саха урууна оҥорон аан дойду онтон тареллибитэ диэн дакаастаан барыта көстөн олорор арылыччы. Өссө үөрэтэрин ааһан маннык-маннык диэн суруллар диэн. Маннык-маннык суруллаҥҥын маннык-маннык дьылҕаан бэйэн уларытаҕын диэн. Отой күүс. Дьон толкуйдаан. Киһи киһи улаханнык толкуйдуура дьиҥинэ суох. Төрүт итэҕэл итэҕэллэ итэҕэллэрэ. Чэ дьэ саха буолаҕын, хос сиэҥҥин көрөҕүн, иитиэҕин. Дьону саха булун, чэгиэн булун.